Amy agus Claire agus an Bhleaist Mhór. Seo Amy agus Claire. Is driofúracha iad. Is cúpla iad. Bíonn siad i gcónaí le chéile. Féach iad le chéile ina seomra leapa. Seomra leapa pinc go deimhin. Bhuel, céard eile ach pinc? Breathnaíonn Amy amach an fhuinneog agus ligeann sí liú aisti. Yahú, a Claire! Tá an bháisteach stoptha! arsa Amy. Yahú, a Amy! Tá an bháisteach stoptha! arsa Claire. Yahú! Tá an bháisteach stoptha! arsa an bheirt acu as béal a chéile. Yabba dabba dubba dabba dú dú dú! Ritheann an bheirt isteach sa chistin agus iad ag béicíl in ard a ngutha. A Mhamaí, Mhamaí, Mhamaí! Tá an bháisteach stoptha! Tá an bháisteach stoptha! An bhfuil cead againn dul amach chun spraoi? Dul amach chun spraoi? Cinnte, a stóiríní, tá, arsa Mamaí. Ach cuirigí oraibh bhur gcótaí agus bhur mbuataisí! Tá an bháisteach stoptha ach tá an talamh fliuch i gcónaí. Agus breathnaíonn Mamaí ar an dá mheangadh mór leathan atá ar aghaidheanna Amy agus Claire. Bhuel, nach orthu atá cuma na sástachta! Gan mhoill ná leathmhoill, gléasann siad iad féin chun dul amach chun spraoi. A gcótaí ar dtús, ansin na buataisí. Buataisí pinc ag Amy, buataisí dearga ag Claire. Is maith liom do bhuataisí dearga, a Claire, arsa Amy. Agus is maith liomsa do bhuataisí pinc, a Amy, arsa Claire. Yahú! arsa an bheirt acu fós eile. Agus as go brách leo an doras amach agus iad ag gáire agus ag scréachaíl le háthas. Is í Claire is túisce a fheiceann an log uisce. Cuireann sí gob na coise ann. Níl sé domhain ar chor ar bith! arsa Claire, agus baineann sí steallóigín as. Agus cuireann sin an bheirt acu sna trithí gáire. Ar aghaidh le hAmy go dtí log eile atá tamall uathu. Tá sise rud beag níos cúramaí ná mar a bhí Claire. Rud beag níos faití.